Sajisen daga hatrik kerwit biang Lionel Messi sahaga majolik soka job ka Real Madrid bat ka Aston Villa pediang sengpa ya piki paralok ki bejus ngotenan ban pe iki video hakane ke channel Lionel Messi haden ba uliyo ban tap hatrik haka jingila kai nakari jangu persya ya ka Bolivia sementa ke step Lionel Messi uliyo biang ban tap hatrik sana ka klub jangu kata ke Inter Miami persya ya ka New England haka ba ke Inter Miami haka ne ke jingila kai persya ya ka New England haka majolik soka kada lak ban penlim keput ya ka New England hadu dah henry ula arkol haba pai shkane ka jingila kai de ka New England ka bayo shwaban pen khi kejar lengba ulang ko ni haka menit ka baar ban lengba uborero haka menit ka balai prosau henry ka Inter Miami kala sei borba haka ne ka jingila kai haka ba kada lak ban pen pai ye kini ki arta di kol haka menit ka basa peu bat ka menit ka basa pulai lengba Luis Suarez bat dai haka menit ka basan pepra ke Inter Miami kala tam shikmat lengba ka kol ka balatep da ukre marchi bat ye kilai tli ki kol ke basa na ka banta ke Inter Miami leyo bantap lengba Lionel Messi kata haka menit ka bahanya pepra haka menit ka bapra pewei bat ka menit ka bapra peu khandai kumta haka ne ka jingala kai ke Inter Miami kala la ban penlem keput ya ka New England hadu dah henry ula arkol haba pai pat shiga jingala kai haka La Liga hapa dan ke Real Madrid persya ke Celta Vigo haka ne ka jingala kai ke Real Madrid kala la ban penlem ni ke Celta Vigo da ar la ka we gol lengba ka gol ka balatap dau Mbappe haka menit ka ba ar peu bat lengba Vinicius Junior haka menit ka ba henry kat ba ka jingala kai haka English Premier League hapa dan ke Aston Villa persya ke Fulham haka ne ka jingala kai ke Aston Villa kala la ban penlem ia ke Fulham dalai la ka we gol ia ki gol na ka banta ka Aston Villa liao bantap lengba urukar haka menit ka bakandai bot ka gol jeng Watkin haka menit ka basan pe kandai bat lengba ka on gol haka menit ka ban ru pe kandai bat ia ka chi gol jeng ka Fulham liao bantap lengba Jimenez haka menit ka basan kuble shibon ya piki paralok ki bejeskal tenan ban pe ki video haka ne ka channel ngin sken dopat haka we ke video kuble shibon